Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba djasabra 27 di desèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos. Riba djasabra 27 di desèmber. E título ta Persiguí, pero no bandoná. Nos ta bai lesa pa e estudio di e siman aki Efesionan 3, 1 i 2, Korintio 4, 7 te ku 12, Echo 9, 16, Filemon 15, 16, Kolosense 4, 9 i Filipense 1, 1 te ku 3 i Kolosense 1, 1, 2. Esei ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. Manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tèks pa nos bai memorisá. E buki lès a yam'el e teksto di memoria. E biaha el a wòrdu skohí fe Filipensunan 4, 4. E ta bisa, Keda semper kontentu den Señor. Mi ta ripití, Keda kontentu. Esei ta e liña kòrá ku ta kuri e siman aki, Filipense 4, 4. Un pastor adventista enkarselá pa akusashonnan falsu a pasa kasi 2 aña tras di trali, ounke na promé instante e tabata ta masha konfundí. El a realisá ku prizòn tabata e tereno di mishon ku Dios a dun'é. Ora su kompañeronan di prizòn a haña sa ku e tabata un pastor, nan a pidié pa prediká. El a hasié i a parti literaturanan tambe. Inkluso el a batisá prezu i a kondusí sirbishi di komunion. Tin biaha el a atmití, Tabata difísil pa ministrá den prizòn, pero tabata tin goso tambe, spesialmente ora bo mira orashonnan kontestá i bidanan kambiá. Pablo a skirbi Filipensenan i Kolosensenan for di prizòn. Filipensenan 1 7 i Kolosensenan 4 3 ta bisa, Pasobra ta mas ku hustu pa mi pa sinti asina tokante di boso tur, pasobra mi tin boso den mi kurason, ya ku tantu den prizòn komo den mi defensa i konfirmashon di e evangelio, boso tur ta partisipante den grasia huntu ku mi. I na e mesun tempu hasi orashon pa nos tambe, pa Dios habri un porta pa nos pa e palabra, pa nos anunsiá e misterio di Cristo, pa kual tambe mi a wòrdu poní den prizòn. De echo, na Filipi mes, despues ku a akusá Pablo i Sila inhustamente, e wardadó di prezu a sera nan pia den blòki. Echonan 16, 24. Mei anochi nan tabata resa i kanta himno na Dios, i e otro prisioneronan tabata skucha. Echonan 16, 25. Di bèrdat nan tabata sa kon regosihá semper. E siman aki nos lo mira e sirkunstansianan ku Pablo a enfrentá. El a mira un propósito mas grandi den loke a sosodé kuné, i kisas Nos por siña for di dje ora ku nos inevitablemente lo enfrentá nos propio pruebanan. Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta e base ku e lès ta pone e siman aki pa nos bai studia. Djasabra 27 di desèmber. Danki ku bo tune ku nos por a studia e lès aki tambe. Persiguí, pero no bandoná. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt ku abo tambe ta bai hasi di bo awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui ku e sheitu. Nos ta sigui ku e sheitu di tur dia. I keda di tune, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bo stan awor i te mañan ku Dios su poder.